И ӏэужьу зауэлӏыр уӏэгъэ хъуамэ е и къупщхьэ къутамэ, щӏопщакӏуэкӏэ зэджэ ӏуэхугъуэм нэхъ сэбэп щымыӏэу къалъытэрт адыгэхэм. Абы жьыи щӏэи хэтт, ауэ куэд дыдэ зэлъытауэ, ӏуэху хьэлъэ зи пщэ къыдэхуэр щӏалэгъуалэрат. Дэтхэнэми акъыл жанымрэ гушыӏэкӏэ дахэмрэ игъэлъэгъуэну хущӏэкъурт, сымаджэм и узыр щхьэщахын, и гупсысэхэр фӏым хуаунэтӏын папщӏэ. Ащыгъум уӏагъэм еплъыгъэн фае. Бисмиллахь рахьман рахьим. О, сэ сшӏагъэу хэлъыр бэдэд. Лъэр тесэлъэкӏыкӏи зыщаӏ. Щӏалэгъуалэр гушыӏэу, уэрэд жаӏэу, къафэу зэхэтыху, ӏэзэм шэр къыхихыжырт. А дакъикъэм ирихьэлӏэу пшынауэм и пшынэбзэм макъамэ щхьэхуэхэр къыхигъэхьэрт. Сыт къемыузами, зауэлӏым и псэм телъ гугъуехьыр игъэпщкӏуфу щытын хуейт. Тӏу ныӏэп къэнэжьыгъэр мырары мырары зыщаӏ. Мары фэсакъ, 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 мары, мары, мары. Узым игъэундрэщхъуа сымаджэр зыгуэркӏэ къыхэщэӏукӏмэ и напэр темыкӏын щхьэкӏэ, ежьухэм макъ къагъэӏурт, щэӏу макъым ещхьу. Апхуэдэ ӏуэху мытыншым зэманышхуэ ихьми, жэщ псом цӏыхухэр зыхэмыкӏыу зэхэтт, сымаджэр ямыгъэжейуэ. Адыгэхэм къызэралъытэмкӏэ, къару бзаджэхэр щыятэр жэщырати, уӏэгъэ хъуа лӏыхъужьыр зэрыжейуэ ахэр къеуэлӏэнкӏэ шынэрт. Къыхэщыт.